E tipo di welga ku nos Minister President ta kondusí no ta algu komun pa nos isla. Mester tene na kuenta ku un persona ku tuma e desishon pa hasi un welga di hamber tin konsekuensianan serio riba su salud. Aunke nos kurpa di naturalesa ta adaptá na diferente sirkunstansianan, asina mes tin hopi faktor ku ta hunga un ròl. E ta un persona saludabel? E ta praktiká movishon regularmente? Su edat? I te asta e lokalidat ku e ta welga? Si e ta unu di un ambiente hopi interesante, estresante. Awor, kiko ta pasa despues ora ke stòp? Kon e por reintegrá bèk den su ábito alimentisio? Un wèlga di hamber tin un peso enorme riba un kurpa di un ser humano. Aunke ku mester menshoná ku den historia keda demostrá ku un persona por sorbebibí un temporada sin kome. Pero esaki tin su konsekuensianan. Pa nos por komprondé e materia aki mihor, mester tin konosementu di e situashon ora ke ta normal. Pa relatá n'e kaso di nos minister president, nos a tuma e grupo di hende hòmber entre edat di sinkuenta pa setenta aña. Nan mester kome por lo ménos un 2300 pa 2500 kaloria pa dia. Esaki ta pa nan por optimal funshoná optimal tur dia. Stowak, mi no sa Kon nos prome minister a hasi el, pero si bo bai di 2500 pa nul di un solo biaha e ta hopi drastico riba, cambio hopi drastico riba bo curpa. Un persona cu mester come 2500 caloria pa dia ban break it down pa vet, vet bo tin come 20 pa 40% di bo 100% di henter dia bo tin come. Proteina ta dies pa 25 i nos karbohidrato ta 40 pa 70%. Si un persona disidí di bai den un wèlga di hamber, e por bai di 2500 kaloria te ku sero kaloria diripiente. Kon un persona asina lo yega bèk na su patronchi di alimentashon normal? Bo tin ku bai poko poko bo tin ku bai subi el. Dus dia un ami ta suggest un persona asina ki kuminsá ku un te, un te ku un tiki honing den djel, un tiki suku pa bo kuminsá build up su glucogeen. Un sopi di bulion. Dus nos papia hopi di kosnan hopi helder ku tin ku bebe. E ta bai ta un trayekto hopi straño. Bo ta sinti un tiki hamber. Bo ta come un tiki, bisa un meia ora despues bo ta come un tiki fruta. Pero ki sort di fruta? Bo ta come un melon, nada acido, nada acido, bo bisa un un citrus, nada citrus cu bo kima bo kima bo stoma. Dus algo hopi simpel. Despues bo ta come un tiki salada, salada berde, dus un tiki berdura y esey so eigenlijk. Bo no por bay come demasiado riba e prome dia. Loke si mi ta avisá bo, bo ta kome, bo ta kou bo kuminda bon i bo ta warda. Bo no ta kome, ok, bo a keda sinku dia sin kome, awor aki, oh, mi ta bai un kaminda, mi ta bai kome hopi. Bo ta bai kome vèt, bo ta bai kome kosnan di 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 hasá. Ki bo ta bai sinti? Sakamentu òf diaré. E kurpa ta adaptá i ta den un estado di sobreviví, wantando duro na kada reserva. Mester lanta e metabolismo for di soño i kustum'é ku awor e tin ku traha pa prosesá e kantidat di kuminda ku e persona lo konsumí. Pero mester hasi esaki poko poko. Kiko lo ta un bon konseho pa nos mandatario? Bueno, mi konseh'é kuminsá riba kosnan líkido, just juicing, juicing tin su vitamina i su mineralnan, ora bo saka bo blend esaki den un un mashin spesial anto, anto esaki bo ta rekuperá hopi mas lihé. Lechi tambe ta tin su vitaminanan, su mineralnan ku bo ta build up hopi mas lihé despues di un. Bo bisa un welamentu of un dieet mes, zeg maar. Konsehabel pa tuma vitaminanan tambe, dus vitamina B bijvoorbeeld, tiamine tambe pa e build up back, ja, multivitamin eigenlijk. Kuminsa tuma mesora despues di e hongerstaking. Ta konsehabel pa e promé tres dianan keda riba fruta ku berdura òf e juicing, manera ku el a menshoná, i poko poko añadí avena, por ehèmpel, aros bruin, i sigui ku pasonan lento pa kumindanan mas sólido. Mester mastiká e kuminda bon, no kome purá, tuma tempu i deskansá. E punto importante ta pa bo sinti satisfecho i no yen. Ta trata aki di un proceso hopi delicado. Poco poco mester agrega e vitamina y mineral cu e curpa a perde durante e periodo di welga.